Salut, je m'appelle Eva et je vais vous raconter mon histoire. Je me suis réveillée il y a un mois. J'avais le sourire, j'avais tout pour être heureuse. Des amis auprès de moi et un garçon qui m'aimait plus que jamais. On combattait la distance qui nous séparait par les appels téléphoniques. On s'appelait très souvent. Les jours passaient et on commença à moins se parler, car j'étais concentrée dans mes cours et lui dans sa passion. En plus de ça, sans raison, mes amis prirent de la distance avec moi. Tout avait changé. Mon sourire a commencé à s'effacer sur mon visage. Je devenais de plus en plus triste. Il me manquait, je ne supportais plus cette distance, alors je déprima. J'étais malheureuse qu'il ne soit pas là, avec moi. Et puis un jour, j'ai appris qu'il était sur une autre fille, et qu'elle habitait à côté de chez lui. J'ai fini par lui poser un dilemme, et il a vite choisi cette autre fille, que moi, sa copine. Depuis, il ne m'a plus donné de nouvelles. Les choses s'enchaînaient, il n'y avait plus personne pour moi. Ma famille n'était jamais là, comme mes amis. Il m'avait abandonnée, et celui que j'aimais est parti ailleurs. Et c'est dans cette période-là que j'ai appris à me défouler, à m'exprimer, à crier, à marquer ma souffrance sur ma peau. J'écrivis mes douleurs en faisant des traits de plus en plus profonds. J'ai décidé de m'en sortir de ce pétrin-là, en parlant de cet acte à ma mère, mais elle s'en fichait. Elle n'a rien fait. Alors j'ai cherché du secours ailleurs. J'ai envoyé une photo de mes cuisses, de mes bras, de mon ventre au garçon dont j'étais folle amoureuse. Et je lui ai dit « Regarde ce que tu as fait ». Mais il ne m'a pas répondu. Je ne sais pas si vous savez ce que c'est de vous réveiller tous les matins et de se dire que c'est une journée où on doit se forcer de sourire et de faire comme si de rien n'était, comme si je devais l'oublier, que je devais porter des pulls alors qu'il fait chaud, de se dire que tout va bien alors que tout va mal. Je ne peux pas en parler. Chaque jour qui passe, il me manque de plus en plus. Et le fait qu'il soit parti avec une autre m'a détruite. Puis tu vois tes vrais amis, ceux qui sont là, ceux qui t'aident à avancer. Puis tu vois ceux qui partent en te tournant le dos, quand ils voyaient que tout allait mal. Je dois sourire et dire que je vais bien avec un poignard dans le dos et essayer de l'oublier. Aujourd'hui, il m'a écrit et il m'a avoué que cela faisait 5 ans qu'il m'aimait, qu'il était faux et qu'il ferait tout pour moi. Je lui ai pardonné parce que je suis amoureuse et je lui pardonnerai toujours. J'ai encore des cicatrices, je m'en fais toujours de nouvelles. Oui, je n'ai pas arrêté de m'exprimer sur mon corps, je m'en veux terriblement d'avoir autant de marques à vie. C'est devenu une addiction et je peux plus m'en passer. C'est le deuxième amour de ma vie et toutes ces cicatrices, ce sont mon nouveau moi, ma souffrance que j'arrive plus à sortir.